Hi family members, moi apu lote pongjise. Etu ase moi la apu. Apni khan sob bi prayer te modot kuri dibi. Etu api toh Sunday morning te moi lote ahi thake. Hoile bi etu apu toh berabole napare. Tai kineka dikhibo na koina moi pray kuri thaka nisna aji eneka la time homoi dia karne Isu ke bishi thanks di ase. Aro apu karne apni khan sob bi pray te modot kuri dibi de koina etu bi apni khan ke janai di ase. Apu, nang nye? Jinggu ham judan ik. Ya ko. Ni chong nau li ko bi in bu pa hi i ni ke ka ka ham ham. Yo. Ja tung king king tai piang. I ga yang i ko. Kha. Ham ko. Ka lai ko. Kha phong nang e rom nang lai ko yo. Yo. Kak pai ko. I rong li nang. Nak kak li yo. Chong ya lo bele le ham. Lo le li ko ko yong.